Tini pungai baca mani loginu norang pai manuk jok pai tamo ningke koroksa sini tipras juk burui bo Guwahati ni fai tong mani Bisramgonjoni bo tini tamonan bagai bas bisingo tini rompre jangna nangka tini tamo chin tipras juk chin tipras sarok chin tipras saburi rok set tikuri khable kisapano je yang thangai bo hai thangai bo tini bas bisingo bai rompre jakha tini o bas tongnai o bas bisingni tiprasa saichung tipra juk burui aro bo fai tong Guwahati ni bo baso kajak tini o baso kanai oino bosong wansarok tini kunu khaya nugui bu nugya sukai tongo o bini gana ni borok tini tamo ongman kalai ka guys tipra juk ni bagoi tamo set ti hinmanchi kurike yang thangu pindo khenamani te tam khenanan tongku guys bas bisingo baike allowed amake tomo hamya tongna naikana tamo chin tipra sani bagoi khai asukde noram manjakha yang thangai pan si suk shanti kurika tabu khai bas bisingo si borong tomo hamya tongna naijak guys pura kam paikha bas bisingo si o bas passenger rok nai akui nugui bo nugya sukai tong borong jati tini tipra juk saisung nugui de borong atihin noram manjaga atai bas bisingo borong khairakana guys tini norong tam sanamusung sadi tini omhai sing tipra juk rompre jagoi tongo kintu oboni justice man galakdo angsiudo man galakabo tam ningai just kisa misa trailer phunugirnai ako police station thang but amoni justice mala tabuksa jor thaniel lebar ma thuimani togui buthar jangmani tabuksa jor justice mayakum ketal omong jaka tabuk phano kharnai rokno nutugui manya chini tipra jungna chok probui man khakai tini chini tipra jugrok te bhaike safety tongsinai saijong hinpan jite thangmani abule bazar hujar rogoto nohorin maniya asuke chini dofano norom manjak kha borong chini dofano nai manjak dia chini tipras jugburi rokno yang thangai bo yang thangai bas gari bisingo site na mai tomo haina tongkha te tam sanai ge oboni justice ma mano guys khorang ti salai di tipra sangoi tabuksa ar thanel debar ma tokoi buthar jangmani tipra sabo kha thanel debar ma tokoi buthar jangman tabuksa jor justice ma ko guys o justice tamo man gala khada na tamo hainu tongsinai guys hainu de tongsinai khorang ti sadi koyek mas nike pokoi thangbai no oje bunai rokhai oje butharna boi butharnai rok oje tabu khari tongmani taksa jor khari tongno koyek mas dorai paikhangai tung fly laimani bata komong laikhangai janjani nogo phaibai borong tesa susto aram play nogo chai tong mano tinio justice mana nangnai te koyek mas ongoi khaina di borong parasi phaija khongano tabuksa jor romui meko nai monthang bodol tai plus justice mayaku biangjan khari thabaijak ek bosor mas 4 mas joratiban borong kharka 4 mas joratiban kharka pore khai tei kono arrange najak ni angkai dukte o je arrange najak angkai dukte borong para phaisi aram babai khai samor khai chai tonga nadi obo phano justice mana nango chiniti prajuk khoroksa otamna noi nobo songbai tini rompre jana nangka bas bisingo nogo buya bas bisingo si guys bas bisingo titamo sanai aboni justice de mano khorang ti salaina nangnai Bisramgonjoni tipra sarok tei kubangma tipra sarok group tongnai borong khorang ti sana nangnai tini bris mana khaitani tini borong no omot khaitani chini tipra sarok tini tolak nohoida oi basa ditam nike khorokse chini tipra juk ongoi nini thui bini tipra sane ek thui tini nuk thui tunya de nini tipra sani khoroksa ni sajuk rompre jangmane oino bosongbai tini nini bini bohongni sajuk nge bonya joto tipra sani ni sajuk ongnai tini je bufa hinjangnai ro tamnike khoroksa tipra sangoi joto ek tini borong na bunan thangre ni mana khaijani ta mana khaile di tamnike nini busa bini khoroksa busa rompre jangkai nini busa juk rompre jangman hai nungma tongnai tamnike tini tin tipra su basa laina nangnai
bas bisingo tomung hamya tongmani obono justice mana nangnai te chini manai thane no butharmani abo bo justice mana nangnai tabukse jara justice mai no khorang ti salai di